Rimeikapta chiwui khamataiya paobing. Yaingangpokpi Finch Corner shongfa semiman makhamiwui vang Subcontractors Association na sorkarli khangakao sāhaira, miran mamiakha ot kasā thingmihaora jihaira. Turkey, Syria neinali mi 5000 kada thisanghaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Inguiru L Shimray ina pāmidalei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Turkey eina Syria li neina khamara ungda mi 5000 lāngda thisanghaira. Ithumna theipai, Monday, horthang athor panglāk kahai 7.8 magnitude neina ungda mathang hiyāya kakā shim, chuda kahai alungli yaruibing shimkhur ngasotnaoli kankhavai sāngarok mamanda, uiya shim kadei chuda mamanda, ning malung pungapalak eina sākhuiya jiya. Neina chi Kahramanmaraş eina Gaziantep khanungli maringmeikap ziya. Wunshimwui khaung chi zakshina haoda maphaningsangrarmana jiya. Neina marna khanuk kahai atam chang chi okathui khangachang thāya da otshot chiwui khangachee khangacham theikakhui South Eastern Turkish city wui paomi akhana hānga. Disaster agencies na kahāng, neina china buildings thingthing khanukda haira, rai insurgency, refugee crisis kala cholera outbreak na marhai kasā ngalei chili neina rāzangluida chiwui richumnaobingwui vang chotlāk kahai atam ngasādalei. Turkey wui relief agency AFAD wui latest death toll athishurda ngalei chili neina chiwui eina mi 3381 kada thihaira. Syria wui ngarumlaga theishingkhui kahai kathi 4890 kahaira jiya. Kha kathi mashing chi chungmeifura da phaningdalei, kajiya World Health Organization officials estimate kasā athishurda mi 90,000 kada thihairara da hānga. US Geological Survey na kahāng, horthangwui khare neina chi ngathor pung 4 minute 17 li 18 kilometers vāshungda ziya. Neina khare chi pangna haoda kilometer 6000 tāda khalei Greenland vāshungda kakashir theikhuiya, kala chiwui thili aftershocks ungluida 7.5 magnitude chi search and rescue work sāmahunglaga ungkazangna da hānga. Wunshimwuina sāza kahai ngalei chiwui vang okathuina kakhanang malung kharing phongshokda Ukraine wui eina haophokda New Zealand vāshungda ngalei ngatateidana ngachonra kaji tui mingarok haira. Kha zingshat zakashina shongfa phāmar haoda ngalei chiwui major airports ot masāpaila leida khangachon chiho khavāli kahap samphangdalei jiya. Northern Syria vak neinana kazing apam kachungava raina shim kachungkha sāshimānmi kahai apamna, khanganang khangazai apam sāhaokada emergency response khamilila sāzadalei. United Nations Bassam Sabhag li Syria wui envoy na border crossings mashomingaithuda rebel groups na control kasā apamli khangachon mikhavai kasāli chotdalei jiya. Lakhavak neina chiwui eina Northwestern Syria shong Islamic State group members li narhai kasā phatopli zangkasānaobing mi 9 kada yamshok haowada AFP pao samphanga. Wunshimwuina sāza kahai chili United States, European Union kala Russia na condolences mingarokda khangachon milākra da ngavao ngarok haira. Beijing wui shong einala rescuers, medical teams kala supplies kadei chihorāra da Chinese state media na hānga. Turkey hi okathuiwui neina active sāmeikap kaji apamli zanga, ngalei chili 1939 kumla 7.8 magnitude neina ungda mi 33,000 kada thisang haowa. 1999 kumla Turkish wui Düzce apamli 7.4 magnitude neina khaungli mi 4,000 kada thisanga. Yaingangpokpi Finch Corner wui two lane shongfa kasemli ot sāmi kahai subcontractors bingli pheisā miran makhamiwui vang Manipur Chief Minister eina Work Minister na khayangsangmi khavai shongfa earthwork kasem chiwui Subcontractors Association na khangakao sāhaira. Maram chi achakumla Chief Minister Secretary li raise sākahaina kha aja rāshungda mayangsangmithura da hānga. NH 202 Yaingangpokpi Finch Corner Subcontractors Association na CM eina Work Minister li kapi khavāli kahāng, rida mayā khangarok leiping hailala, ot sāmikahaiwui miran pheisā mamithu, kala earthwork sākahai mashing khangakhot chila athumna work execute sākahai athishurda masāthua, kala athumna sāmira kaji ot sākuphaoda fixed deposit misanghai kasā chila hanmikhavai polala mayansangmithura da subcontractors bing china hānga. Maram chi ajawui tarik 12wui alungli matharmiakha association china shongfa chiwui ongoing work saikora khammihaora da hāngmathinhaira. Ithumna theipai, NH 202 Yaingangpokpi Finch Corner Subcontractors Association eina M/S Meitram Construction Pvt Ltd wui alungli mayā khangarok khalei athishurda construction company china Subcontractors Association li shanran pheisā chi 2022 July marang tarik 31wui alungli mikaran kajina. Company china pheisā chi atam chāda mashanmiakha company chiwui construction, akap akai, equipments, machineries, properties kathā yorshokda payable amount chi Subcontractors Association na ngatangkhuiranu da tāhaidalei. Anishiwui mayā khangarok chi 2022 July marang tarik 6 thang shoi kasāna. Hāngda khalei hi Yaingangpokpi Finch Corner section 0.002 kilometer 16.90 kala 16.90 to 30.97 kilometer wuili two lane earthen shoulder eina ngasoda mashā kasang, semkasang ot ngarutwui project na. Mayā khangarok kapit chi NH 202 Yaingangpokpi Finch Corner Subcontractors Association wui minganin convener Mingyao Rivanao kala General Secretary Rungshing Asaiwo kala M/S Meitram Construction Pvt Ltd wui minganin Managing Director Meitram Jotindro Singh eina Director Sanasam Sanda Singh athumna shoi kasāli zanga. Association wui minganinna kahāng, shongfa chiwui earthwork chi 2021 March li kupsang kahaina, chili koilas la rāhaira, kha arui eina tangda pheisā mamirang kajina da ajawui tarik 12 alungli subcontractors bingwui pheisā chi matharmiakha company chiwui ot kasā saikora association china thingmihaora da hāngsanga. Ngatikri kahai kajina tuikui sāda makhokmikida khalei Miss Hunphun Luira 2023 wui top 15 contestants kapangkhuihaira. Hunphun Luira Phanit Organizing Committee na mikharā pao athishurda Miss Hunphun Luira 2023 li ngahānkhavai kapangkhui kahai lashiyo 15 chiya Kasomtangnao Madonthei Raleng, Riyotangwui eina Tonreithei Muinao, Kamphasomwui Priscilla Shanglai, Winotangwui eina Ngasin Elizabeth Chajo kala Chingyaphi R Shimrei, Kashungtangwui Somahek Kashung, Luyeinaotangwui Lilikher Leisen, Awontangwui Deborah Rukui eina Sopuimi Chajo, Alungtangnao Shanthing Shingnaisui, Viewlandwui Lum Shaiza, Tungrei Hungpungnao Yerya V, Kaziphung Hungpungnao Oli Thingshung, Halangnao Singhorla Huileng kala Leingangching Lahonao Warngamchon Shokungnao athumbing hina. Miss Hunphun 2023 audition li kazang saikorali Organizing Committee china ningkashi phongshoka. Ajakumwui Hunphun Luira Phanit kachāng hiwui tarik 14 eina haophokta 18 eina tangda Mission Ground Alungtang Ukhrulli khuikāki kajina. Miss Hunphun 2023 kakapang tarik 18 ngazinchong khuikāra. Miss Hunphun Luira 2023 mingpho khayuivali lupā lakh 1, kakhaneli lupā thing 75, kala kakathumali lupā thing 50 mira, la subtitle samkaphang tharāli lupā thing 80 mikhavai ngarānping haira jiya. Hunphun Luira Phanit 2023 wui ngareo ngahān saikora rākharā phanit chiwui akaya kasāda Hunphun Phungcham Football Association, HPFA na 12 kakashung six men aside soccer KK Leishi Phanit Ground Kasomtangli tarik 7 thang ngareophok khavai ngarānhaira. Ajawui hili Hunphun's Got Talent season khamatela rungmikida leidalei. Tripura High Court wui retired judge Utpalantu Bikash Sahali Manipur Human Rights Commission wui chairman kapangsang haira, kala advocate Khangjam Khagendra Singh lila member sāda kapangsang haira. Manipur sorkarwui notification kashok athishurda Utpalantu Bikash Sahali Human Rights Commission wui chairperson sākhavai kapangsangda ana otpam khuiphok haira. Chili ngasoda Governor na Khangjam Khagendra lila MHRC wui member akha sāda kapangsang haira kaji hi Manipur Governor wui aming eina Law Commissioner na Friday sothang issue sāya. Ithumna theipai, MHRC hi ajakum September B Kachangkhai Dam Mani retired sākahaiwui eina Commission chi function masāla rākahaina. Manina otpam hi 2018 August Phei tarik 30li haophoklaga 2022 August Phei 1 otpam chihokahaina. Imphal West li ILP drive zatda illegal migrants 14 tukhuihaira. IFP pao atheishuda illegal migrants 14 chi truck akhawui alungli ngathum pamsāya, athumli Manipur wui eina shokngasakhaira. Aya ngathor pung 8:30li Imphal West Nagamapal Pamil City Police na Inner Line Permit drive khavāna migrants bing china ngathum kasā truck chiwui driver Harman Singh kaho Amritsar wui mina da police na hānga. Illegal migrants bing chili Sub Divisional Magistrate wuili khuivālaga deport kasāmang maningla ain kakaiwui vang lupā 15,000 kongasaka jiya. Shongfa kasemli Manipur sorkarna khamataiya sāda khuida leida CM Birenna hānghaira. Koirengei Sekmai Road kala Sangakpam Ahalup Road mashāsang khavaiwui vang ngalei kakhui maram aya Manipur Chief Minister N Biren Singh na officials bingli ngasanhaira. Shongfa chi semkhavai land acquisition wui maramli meeting pamhaira kachi CM na tweet sāda PM Modi wui kathāna zingli BJP sorkarna road infrastructure development li highest priority mida leida Birenna kapishoka. Gari khalinao khani Thoubal li police na tukhuihaira. Gari khali kasili makhamayā Thoubal District Police wui drive kazatli aya ngathor pung 7:30li tukakhuina. Likakhui gari Phoden Moirangpali haida lei da Thoubal District Police na pao shāda vākhayangli registration number makaka Hero Pulsar kala Royal Enfield Interceptor eina Mark II Chrome akha haisāya. Shim chili leikasā Baboi dala kaho zingkum 26 MD Nawaz Khan li tukhuihaowa. MD Nawaz Khan na hāngkaphat atheishuda zingkum 27 MD Rahmat lila tukhuihaowa. Ani khanini Phoden Moirangpali wui mina. Tukhuikahai kala garibing chi Yairibok Police Station li misangda vehicle theft case thāsanghaira. Churachandpur District Headquarter li lairik zangran mazangla pamkasā Myanmar nationals 10 gadali tukhuihaira. Police na kahāng pao samkaphang eina athumna ajahon tarik 5 thang Churachandpur New Lamka Valveng li search operation vāda illegal Myanmarese kaikha police personnel li kathei eina yamkhavai sāya. Police na sakchangda ngahomkhuida verification kasāli athum chi atam zingkum ngatateidali Churachandpur li rālaga Valveng li ngathumda pankasāna. Tukakhui chili naoshinao mazangmana, athumli Foreigners Act wui azingli case thāsanghaira da police na hānga. Latluida chiwui khamataiya paobing. Yaingangpokpi Finch Corner shongfa semmiman makhamiwui vang Subcontractors Association na sorkarli khangakao sāhaira, miran mamiakha ot kasā thingmihaora jihaira. Turkey, Syria neinali mi 5,000 gada thisanghaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho.